Ripengrang rimchaksotaia angni channel-ona. Da·alde anga na·simangna bang·gija vocabulary aro uni ortorangko ra·baenga. Saksa angni viewers-rangoni mol·molenga, anga su·na sika dakgipa video-ko tarichina gita, ukoba anga ia video-o ra·bachapenga. Pee, ia pee-ni ortoara su·bua. Example, I want to pee. Anga su·buna sika. Poop, poop-ni ortoara ki·a. I want to poop. Anga ki·na sika. Put on, ia put on-ni ortoara gana. Jekai anga angni jacket-ko gana inode, I put on my jacket. Nang·ni jacket-ko ganbo inode, put on your jacket ine agangen. Nang·ni jutarangko ganbo inode, put on your shoes ine agangen. Nang·ni mojarangko ganbo inode, put on your socks ine agangen. Uandake gana ingipako English-chi put on ine agana. Take off. Da·sira put on, put on-ara gana, take off-ara oka. Jekai anga angni jacket-ko oka inode, I take off my jacket ine agangen. Nang·ni jacket-ko okbo inode, take off your jacket ine agangen. Nang·ni jutarangko okbo inode, take off your shoes ine agangen. Nang·ni mojarangko okbo inode, take off your socks ine agangen. Uandake ganakora put on, okakora take off ine English-chi agana. Sweep, sweep-ni ortoara itroka, jekai sa·ra itroka, nokra itroka, ua itroka, uko English-chi sweep ine agana. Room-ko name itrokbo inode, sweep the room out well. Palangni rokomako itrokna gualnabe inode, don't forget to sweep under the bed ine agangen. Conceal, ia conceal-ni ortoara dongnua. Example, he tried to conceal his yawn behind his hand. Ua uni ajamako uni jakchi dongnuna joton ka·aha. Da·alde iasan anga ka·donga, ia video sanaba dakchakani ong·aha ine namnikgenchim ong·ode na·sima like ka·na, share ka·na aro gital mande ong·genchim ong·ode ia channel-ko subscribe ka·na gualpanabe. Mitela nisoenggipa sakantikon.